wabarakatuh. Kami dari mahasiswa STIS TMB Bandung. Dalam video ini, kami akan melakukan wawancara kepada 3 narasumber di suatu perusahaan. Video ini kami buat untuk memenuhi tugas evaluasi akhir semester dalam mata kuliah Manajemen Sumber Daya Manusia. Sebelumnya, kami akan memperkenalkan diri. Perkenalkan, nama saya Kania dengan NPM 101200039. Nama saya Delia Putri, NPM 101200087. Saya Nazila Haila Nur Karima dengan NPM 101260. Saya Novia Wulan dengan NPM 101200035. Berikut ini adalah video wawancara yang telah kami lakukan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mahasiswi dari STIS TMB Bandung sedang bersama dengan salah satu narasumber kami. Kami di sini akan mewawancarai mengenai manajemen sumber daya manusia di PT Inti Smart Solution. Sebelumnya boleh memperkenalkan diri terlebih dahulu. Nama saya Sam Nugraha, perwakilan dari PT Inti Smart Solution. Ya, saya di sini sebagai CEO sini. Ya, bagian dari pimpinan juga di sini, bagian dari BOD juga di sini. Ya. Ini dalam rangka wawancara dia SDM. Baik, mungkin yang bisa kita informasikan bahwa PT Inti Smart Solution itu bidang usaha kita bergerak di 3 pilar ya. Yang satu mengenai development aplikasi atau sistem. Kedua itu mengenai BDS atau Business Development Services. Yang ketiga kita bergerak di bidang markom marketing communication. Jadi 3 pilar itu yang kita kerjakan oleh tim ISS semuanya di sini gitu ya. Dan kita biasanya dengan mitra dan klien kita itu bukan sebagai vendor tapi sebagai partner. Jadi saya jelaskan sedikit ya. Apa vendor atau partner gitu kan. Kalau vendor mah misalnya saya perusahaan IT bikin aplikasi, ketika kita marketkan produk kita jualkan, ada permintaan, selesai implementasi, udah selesai. Kalau kita mah sebagai partner, jadi selesai implementasi itu kita tetap yang kalau kreasi udah selesai itu berarti yang pertama itu yang bagian IT udah selesai, itu lagi udah selesai gitu kan. Kedua di bisnis development services kita mencoba mencari ceruk-ceruk bisnis yang lain yang bisa dikerjakan bersama partner kita itu gitu kan. Misalnya operasi, ada usaha lain nggak yang bisa kita kerjasamakan, kita ikut di situ juga. Yang ketiga juga kita di bidang markom kita berkepentingan untuk memberikan informasi terhadap nasabah-nasabah mereka untuk menginformasikan produk yang kita implementasikan di lembaga itu sehingga aplikasi itu diketahui oleh nasabahnya, udah tahu paham gitu kan, udah paham digunakan dan tentunya menjadi kebutuhan sehingga akan terjadi perputaran atau siklus keuangan yang lebih cepat bagi bisnis di lembaganya gitu. Jadi tidak selesai berbisnis sehingga kita bahkan sifatnya long term berbisnisnya gitu. Mungkin contohnya membuat perangkat lunak gitu. Ya, yang bikin perangkat lunak itu pilar yang pertama, tim development masalah sistem atau aplikasi itu kita kerjakan. Nah, setelah itu yang kedua ya BDS, mencari ceruk baru atau celah baru yang bisa dikerjasamakan untuk bisnis bersama dengan mereka. Yang ketiga kita markom, kita memberikan aplikasi juga sehingga nasabahnya pada tahu dan pakai gitu. Sebelumnya boleh tahu struktur organisasi di PT Inti Smart Solution ini? Oh baik, jadi secara struktur organisasi kita ada Dewan Pengawas atau Dewan Komisaris sebagai bagian dari pemilik saham dan juga Dewan Direksi. Dewan harus saya sebutin orang-orangnya atau gak usah? Gak usah kalau ya. Jadi secara seperti itu kita ada 2 komisaris, ada komisaris utama, ada anggota komisaris, terus ada di BOD di situ, board of director gitu kan. Direktur utamanya Paudi, saya bagian juga dari direktur di situ. Satu lagi Pak Henry
ini apakah ada pihak lain yang ikut mengelola? Oh, nggak ada. Nggak ada. Kita kelola sendiri. Dan biasanya berdasarkan kebutuhan. Jadi kita nggak akan ada rekrutmen karena kita butuh gitu. Yang jelas karena kita awalnya kan bidang IT, mulai dari analis aplikasi, programmer, segala macam itu ada di situ. HRD ada, bagian umum ada, marketing ada, sales ada, dan secara struktur sih umum kita nggak ada perbedaan yang jauh dengan yang lain lah. Gitu. Jadi nggak ada pihak atau staf karyawan khusus gitu ya Pak? Bagaimana prosedur perusahaan ini dalam mencari sumber daya untuk calon karyawannya? Untuk rekrutmen ya, kita open biasanya menggunakan layanan sosial media apabila ada yang keluhan, atau bisa juga lewat relasi kita. Sebenarnya pada dasarnya yang kita cari itu yang qualified ya, sehingga kita tidak lagi repot untuk mendidik, kebanyakan seperti itu gitu. Jadi misalnya kita butuh sales yang akan bergerak, biasanya open rekrutmen di luar juga kita lakukan. Tapi kalau misalnya dari kita nih ada yang punya kanan emang dia sales dan mampu misalnya, itu jadi prioritas kita seperti itu. Selanjutnya, apakah perusahaan ini mempunyai cara khusus untuk mengidentifikasi calon karyawannya? Mengidentifikasi dari sisi apa ya? Mungkin dari kualifikasi karyawan atau Oh. kriteria karyawan. CV-nya kan biasanya kita terima dulu ya, Ya. mulai dari latar belakang pendidikan, pengalaman kerja dan sebagainya. Dari situ sih di luar itu ya, kalau misalnya ada yang mereferensikan, nah itu juga menjadi salah satu perhatiannya. Karena yang mereferensikan itu artinya udah ada kepercayaan nih, kan? Kamu cari ini, kata orang itu percaya tuh. Nah, artinya ketika dia pilih, otomatis salah satu upaya dia itu adalah melakukan penjaringan sebetulnya. Setelah itu management yang melakukan penjaringan kita. Lalu apakah ada proses seleksi untuk memilih calon karyawan tersebut? Jadi ada proses seleksinya? Ada testing gitu ya? Iya. Ada yang pernah kita lakukan ya kebanyakan seperti itu. Apabila misalnya ada lowongan cuma 2 atau 3 orang, itu kan kita open rekrutmen yang datang lebih dari 10 misalnya, kita melakukan seleksi. Di luar kita jawab, juga ada yang mampu seleksi. Setelah proses seleksi, apakah ada pelatihan yang dilakukan kepada calon karyawan di Tidak selalu, tidak selalu. Maksud saya kalau khusus mengenai produk yang sudah ada di kita, itu kita informasikan nanti kita seperti ini ya. Tapi kalau yang sifatnya umum, misalnya bagian keuangan, itu setelah kita seleksi artinya kita tuh udah paham bahwa dia emang menguasai bidang keuangan gitu kan, berarti kita gunakan pendidikan atau pengalaman gitu kan. Nah seperti itu sepertinya kita tidak melakukan upaya-upaya training misalnya, nggak ada yang gitu. Lalu, apakah ada strategi untuk pengembangan sumber daya manusia di dalam Strategi sepertinya kita umum aja sih ya, tidak ada strategi khusus. Karena itu tadi kita kuncinya pertama kita melakukan rekrutmen itu yang sesuatu hal yang memang lebih spesifiknya lebih mewujud, misalnya satu hal yang tertentu nih yang kita cari gitu kan. Biasanya referensi yang seperti itu yang kita cari. apakah proses tersebut dilakukan dengan sama rata untuk semua jabatan? Oke. Tidak sama rata. Beda. Ya. Lalu kriteria calon karyawan seperti apa yang biasanya Bapak butuhkan untuk perusahaan ini? Karena ini perusahaannya lebih ke IT ya, hampir semuanya
yang kita butuhkan pasti harus ada latar belakang IT-nya gitu kan, minimal penggunaan komputer, mengenal produk-produk IT dan itu, karena supaya kita tidak terlalu banyak effort dalam memberikan informasi kepada si calon karyawan itu tentang produk kita. Karena tidak ada yang pelatihan juga ya Pak, jadi Ya, tidak pelatihan khusus ke anak tertentu aja itu sih. itu tadi pertanyaan terakhir sebenarnya. Betul. Ya, udah selesai. Sebelumnya makasih Bapak sudah meluangkan waktu untuk kita sehingga kita bisa menuntaskan tugas ujian akhir semester ini. Susah ya teman semuanya. Semoga kumpul semua. Amin. Mungkin sekian wawancara dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami mahasiswa dari Sekolah Tinggi Ilmu Ekonomi STEMI Bandung. Di sini kami akan melakukan wawancara mengenai pengelolaan sumber daya manusia di CV Kuadran. Pertama-tama, apakah panggilnya Teteh apa ini? Boleh Teteh aja. Apakah Teteh bisa untuk memperkenalkan diri dan program perusahaan? Ya, pertama-tama saya Syahidah Dinara. Saya di sini sebagai admin dan direktur juga. Saya itu direktur dari CV Kuadran dan profil perusahaan kami itu adalah kami menjual barang-barang alat-alat farmasi dan bahan-bahan kimia juga ada. Terus untuk profil perusahaan itu hanya itu aja sih paling, dan untuk visi kami itu lebih ke yang menunjang semua kebutuhan biasanya itu sekolah gitu kan, sekolah farmasi atau fakultas yang berkaitan dengan farmasi gitu biasanya. Jadi kebanyakan pasar kami itu adalah di farmasian gitu. Mungkin ada 1-2 kali di mana kita mengambil tentang alat kesehatan, cuma nggak terlalu banyak juga. Lalu kalau boleh tahu struktur organisasi di CV Kuadran ini kayak gini? Untuk struktur organisasi, karena kita perusahaan kecil, jadi kita nggak terlalu banyak juga. Seperti untuk direktur utama itu ada Farma Santoso, dan suatu yang owner juga kan, gitu. Dan komisarisnya ada Widya, dan langsung disitu langsung karyawan biasanya yang tempat kerjanya. Terus di sini saya sebagai admin, juga ada admin juga yang lain, dan ada tokonya. Jadi di sini kalau karyawan lebih ke sama rata, nggak ada yang ribet itu loh ya, di organisasi yang terlalu ribet. Lalu ada gak sih pihak lain atau staf karyawan yang membantu untuk mengelola sumber daya manusia di CV ini? Untuk pengelolaan sumber daya manusia itu balik lagi ya, karena memang kembali ke kita perusahaan kecil, jadi memang langsung dengan komisaris gitu. Jadi komisarisnya segala macam, jadi langsung dieksekusi gitu kalau emang diterima, kalau enggak Nggak ada staf khususnya ya Pak? kalau nggak ada, soalnya kan langsung ada HRD apa segala macam, jadi terlalu ribet ya gitu. Kita kan kecil kan gitu, jadi kayaknya tidak mumpuni untuk itu juga gitu. Lalu bagaimana prosedur perusahaan ini itu dalam mencari sumber daya manusianya untuk para calon karyawan ini? Sebenarnya banyak sih caranya, maksudnya, tapi kami itu lebih ke dari biasanya. Jadi ini ada lowongan, pernah juga kita buka di LinkedIn ada, terus ini juga buka di koran kayak kita di lowongan apa, ada lowongan kerja dan segala juga ada. Cuman memang kebanyakan
pada gambling ya. Kalau misalkan perusahaan kecil terus ngambil dari luar emang sedikit gambling juga. Jadi karena perusahaan kecil sebenarnya. Setelah proses seleksi, apakah ada pelatihan yang dilakukan kepada calon karyawan? Ada pasti ada. Kalau misalkan itu kayak untuk menjaga toko nih misalnya pramaniaganya, biasanya kita itu harus tahu barang-barang di sini. Lihat kan ada barang-barangnya banyak gitu kan. Ini ada sekitar 600 unit dan memang itu harus dikonsultasi untuk harganya pun sama, untuk spek-speknya apa aja gitu. Biasanya kebanyakan orang-orang nanya, ada tiket ini nggak, ada tiket itu nggak, ada ini nggak, ada itu nggak gitu. Mereka kadang-kadang mereka juga gambling itu apa ya gitu kan, namanya sekolah ya gitu, datang tiba-tiba kayak gitu terus kayak oh ya jadi kita mengetahui kebutuhan mereka apa gitu. Jadi sebisa mungkin orang yang sumber dayanya bermasuk ya harus bisa. Dan kalau misalkan untuk admin biasanya biasa ya pembukuan terus pendapatan pengeluaran kayak gitu lah gitu. Dan karena sekarang udah mulai masuk ke apa namanya kayak Shopee gitu-gitu kan, marketplace gitu-gitu, kita harus bisa apa ya, kita harus mau apa ya, bersaing lah sama yang kayak gitu kan gitu. Itu aja paling. Jadi kalau misalkan untuk pelatihannya Apakah ada strategi untuk pengembangan sumber daya manusia di perusahaan ini? Untuk pengembangan paling kita biasanya ngambil yang S1. Kebanyakan kan sekarang yang apa ya, ngasih CV ke sini tuh biasanya SMA, SMK sih sebenarnya, SMK yang ngasih gitu kan, karena yang mereka mikir ini kuadran ya biar bidangnya nih gitu. Jadi ya kayak gitu. Dan untuk apa namanya, untuk pengembangan sumber daya sih lebih ke situ sih. Jadi kita juga ngambilnya dari situ, cuman tetap disaring lagi kan gimana gitu. Biar yang lebih paham juga mungkin ya. Iya, ya Pak. Jadi lebih paham kemana nih arahnya kalau misalkan si apa ya, si konsumen ditanya apa gitu. Bisa kayak gitu. Itu aku masalah pengembangan bagus. Jadi kalau bisa di jalurnya gitu. Nanti kan ada strategi untuk pengembangan. Jadi itu tuh dilakukan untuk sama rata untuk semua jabatan atau bisa? Balik lagi ke ini sih, apa namanya, balik lagi ke karena kita besar kecil jadi kita sama rata kan. Jadi mau nggak mau pengembangan itu sama sih. Jadi kalau misalkan untuk apa ya, jadi gini, kita tuh pasti kan belajar semua kita masuk belajar gitu. Nah itu yang jadi pembelajaran kita tuh ya punya gitu. Dan mau nggak mau balik karena jabatannya kita sama rata, kita sama belajar Semuanya tahu semua, semuanya harus tanya. Admin juga harus paham gitu. Makanya gitu. Jadi nggak bisa cuma itunya aja juga nggak bisa, karena kan kita juga harus tahu apa ya, konteks dari sini-sininya gitu kan. Karena kita juga bolak-balik juga kadang-kadang kita ngerangkap bisa jadi yang apa ya, bisa jadi kurirnya, kadang-kadang bisa jadi ya bisa sampai kayak gitu juga gitu, bisa jadi apa, bisa mau jadi apa aja di sini mah gitu. Jadi gitu, karena itu emang ada kurirnya juga sebenarnya, karena kan nggak kadang-kadang karena satu kali jadi kayak gitu. Gengin aja, kita harus bisa jadi apapun. Jadi kalau misalkan pengembangan ya menguasai semuanya menguasai gitu. Pertanyaan terakhir, ada kriteria calon karyawan tuh untuk calon karyawan di sini? Balik lagi ke itu ya, pertama mau belajar ya kan, ya namanya semua perusahaan itu pengen mau belajar asalkan ulet gitu kan. Terus jujur ya, masih jujur dan bertanggung jawab dan apa ya, mau paham karena mempelajari itu semua kan
nggak bisa kita serta merta oh dia ngerti tapi ini apa ya itu nggak bisa. Jadi secara garis besarnya harus tahu problem-problemnya Jadi kayak lebih manfaat lah gitu. Dan kreatif sih sebenarnya zaman sekarang tuh kita butuh orang kreatif ya kan kayak bisa biar bisa bersaing juga karena gini kalau misalkan di perusahaan cuma satu orang yang mau kerja tapi satu orang lain mau sorry to say bad performance itu nggak bisa juga gitu kan. Jadi emang kalau misalkan kreatif tuh kayak ini kira-kira gimana ya biar bisa meningkatkan omset itu gimana ya gitu. Dan kita tuh harus mau berpikir seperti itu gitu. terus ada teamworknya juga. Iya teamworknya juga gitu. Jadi karena emang zaman makin maju kita harus berpikir lebih kritis gitu loh. Harus mengikuti perkembangan Gitu. Itu aja wawancara dari kami. Terima kasih udah meluangkan waktu. Semoga Chef Quadrant ini semakin sukses. Semoga karyawan juga diberi kemudahan untuk rezekinya. Amin. Kami dari kelas C3 Manajemen dari STMI Bandung. Di sini kami sedang bersama seorang narasumber kami dari pimpinan dari CP Makmur Jaya Abadi. Sebelumnya, apakah Bapak bisa memperkenalkan diri beserta profil perusahaan yang dipimpin? Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Jadi. Kebetulan saya pimpinan dari CP Makmur Jaya Abadi yang bergerak di bidang perhiasan. Kita memproduksi seperti kalung, gelang, serta cincin seperti yang saya ini, contoh seperti ini, terus cincinnya. Dan kita sudah berdiri dari tahun 2017 hingga saat ini. Bagaimana struktur organisasi yang ada di perusahaan ini? Kebetulan karena masih kita home industri ya CP, jadi kita cuman dari tahap saya pemimpinan lalu ke bawah mandor sama karyawan. Apakah ada pihak lain atau staf karyawan yang membantu untuk mengelola sumber daya manusia di perusahaan ini? Ya paling seperti yang saya tadi sampaikan, cuman saya sama mandor aja yang berpimpinan di perusahaan ini. Bagaimana prosedur perusahaan ini dalam mencari sumber daya untuk calon karyawan? Karena kita masih industri, jadi kita merekrut yang Prosedur perusahaan ini dalam mencari sumber daya untuk calon karyawan? ya. Jadi saya biasanya untuk hal itu melalui karyawan antar karyawan. Jadi ketika saya membutuhkan tenaga kerja baru, saya tinggal bilang ke karyawan untuk merekrut teman-temannya. Perusahaan ini mempunyai cara untuk mengidentifikasi keterampilan tenaga kerja? Oh ya. Jadi biasanya yang saya lakukan untuk mengidentifikasi seorang karyawan, kita mengetes keterampilan orang itu dahulu. Apakah ada proses seleksi untuk memilih calon karyawan tersebut? Untuk menseleksi pasti, karena kita tidak tahu watak manusia satu-satu kan. Jadi biasanya saya merekrut ketika hasil kerjaannya bagus, rapi, jujur, maka orang tersebut akan terus kerja bersama saya. Setelah proses seleksi, apakah ada pelatihan yang dilakukan kepada calon karyawan yang akan bekerja di perusahaan ini? Ya,
biasanya kita memberikan sebuah training ya. Jadi biasanya 3 bulan. Jika dalam 3 bulan perkembangannya bagus, berarti dia lanjut bekerja, dan kalau misalkan hasilnya tidak memuaskan, biasanya kita menyudahi seperti itu. Apakah ada strategi untuk pengembangan sumber daya manusia dalam perusahaan ini? Ya, strategi mungkin untuk memberdayakan manusia ya, karena kita masih di save, jadi meskipun saya belum bisa memberi seperti gaji UMR, setidaknya saya mengurangi angka pengangguran. Apakah proses tersebut dilakukan dengan sama rata untuk semua jabatan? Oh enggak, kita menyesuaikan dari karyawan biasa hingga mandor. Kita tidak menyamaratakan, karena bakalan ada kecemburuan sosial seperti itu. Kriteria calon karyawan seperti apa yang biasanya Bapak butuhkan untuk perusahaan ini? Seperti saya cukup 2. Yang satu tekun, yang kedua jujur, seperti itu. Mungkin hanya itu Bapak yang saya tanyakan. Mohon maaf sekali mengganggu waktunya. Terima kasih. Oh iya, sama-sama. Saya juga mohon maaf nggak ada jamuan ya, sederhana ini. Semoga lancar. Amin. Terima kasih. Sekian video wawancara yang telah kelompok kami lakukan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.